Croes nôl tynnu. Amser am sgwrs a chan rwan, a heddiw dyn ni am gael Carol y plygain. Ond dwi'n gwybod mae canu'n fyreol i ystyr plygain, ond credwch i fi, mi gawn ni wledd ganol pnawn yng nghwmni 5 aelodau o gôr Bechgyn Bro Taf, a un o'r 5 yw Owen Ser. Owen, croeso tynnu. Wel, i ddechrau, pwy'n union yw Bechgyn Bro Taf? Wel, yn wreiddiol, tenoriad y baswyr Cwrdydd yn 2004, oedd y Steddfod Genedlaethol yn dod i Gasnewydd, a o'n i'n gorfod dysgu oen diw gan ffori, oedd yn eitha heriol. Felly dython ni at yn gilydd i ymarfer, a wedyn o'n i jyst yn cael bach o sport, canu ymynau gyda'n gilydd, cwpl o ganeuon gwerin, ac yn raddol dyfodd y criw. Wedyn llynedd gan bod Steddfod yng Nghaerdydd, penderfynon ni, reit, ni'n mynd i gystadlu, a wedyn ni wedi tyfu yn fawr oddi ar hynny, a mae gennym ni rhyw 5 ar 20 o aelodau erbyn hyn. A ni dweud y can plygain sy'n ei ddew. Mae rai mi gyfanna, mae traddodiad y plygain yn beth diarth i fi. Oes na gyfnod plygain? Oes, mae yna, o ganol Rhagfyr tan ganol Ionawr. Ond mae yna drefn i'r blygain hefyd bellach, yn dos? Achos John yn gweud yn iawn, da rhywbeth canu boreol oedd e. Ond nawr mae yna drefn bendant i'r rhan cyntaf plygain a'r ail rhan, yn dos? Oes. Mae'n debyg bod o leia 2 ran, weithiau gelechu 2 ran. A unwaith o'n nhw'n agor y blygain, wedyn bydden nhw jyst yn aros, a falle bydde rhywun fan hyn yn codi ac yn perfformio. A falle bydde yna barti draw fyna yn codi ac yn perfformio. A nawr ac yn y man, o'ch chi'n cael rhyw ochenaid fawr, achos dim ond unwaith o'ch chi fod i ganu unrhyw un gan, a os nhw wedi dod gyda'ch can chi, yn fyddech chi ddim yn gallu chanu ddi. Ie, mae eisiau repertoire eang arnoch chi felly, cyn o'ch chi'n mentro i fewn un o'r ein, yn dos? Yn draddodiadol, mae'n debyg, ni'n dilyn y drefn honno yn Mini Street, ond mae yna rhywfaint o ymgynghori o flaen llaw. Felly, ni'n gwybod os dyw rhywun arall yn mynd i ganu rhyw gan benodol, felly does na ddim o'ch neidio. A fel parti, da chi'n brysur yn ystod y cyfnod? Ydyn. Mae yna lawer o gyngherddau nadolig, wrth gwrs, a gwasanaethau nawr llithacharol ag ati, pethau yn y tafarnau hefyd. A wedyn yn y flwyddyn newydd, enghraifft, nos o fori, mae digwyddiad parti Calan Plaid Cymru. A wedyn ar ddydd Sul mae plygain Mini Street gyda ni, ac am y tro cyntaf fyddwn ni yng Nghapel Sant Teilon, San Fagan. Mae honno'n eitha cyfyng, mae'n debyg, felly llwn ni ddim gwahodd neb ychwanegol. Dwi'n siŵr bydd yn swnio'n wych mas yma, achos mae'n eglwys hynafol iawn. Mynd gyda'r sŵn hynafol, eitha cras sydd yn bodoli yn amal iawn i ganu'r plygain, rhywbeth gonest iawn. Diolch am godi'r pwynt yna. Wrth i ni ganu, ni'n gweld pobl weithio mynd, oh dear, it sounds a bit rough. Ond dwi'n fod i swnio fel rhywbeth clasurol. Dyn ni'n mynd rehearsal ofalus, a mae hynna'n fwriadol, a dyn ni ddim yn canu gyda vibrato, ddim bod ni'n gallu cofiwch, ond ni'n trio cadw'r peth i swnio'n eitha syml. Wel, da ni edrych mlaen i'w glwad. Owen, diolch yn bicio fewn. Os ydych chi'n ymuno a gweddill y criw. Diolch yn fawr i chi. Blwyddyn newydd dda i chi gyda. Ie, blwyddyn newydd dda. A mae'n amlwg, John, bod y math yma o ganu ar gynnydd, a mae'n boblogaidd iawn dod yma, achos mae sain wedi dod ar crynoddysg allan fan hyn, sef ar dymor geiaf carolau plygain, a pobl enwog fel Cit Lloi a Mibion Llawarch ac yn y blaen arni hi, felly mae'n amlwg yn rhywbeth poblogaidd iawn. Ydy wir. Ac, wel, mae Owen wedi cyrraedd gweddill y criw, felly dyma chi Bechgyn Bro Taf i ganu ar gyfer heddiw bore. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jefsen faban bach, y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gaid ar galfarian faban bach, yn signo bron Marian faban bach. Caid bywiol ddwfr Ezekiel Arlun Mair, a gwir Feseia Daniel Arlun Mair. Caid bachgen doeth Eseia, raddewid roed i adda, yr alfa a'r omega Arlun Mair, mewn cor y methlem Jiwda Arlun Mair.
Di osgodd Crist ei goron, o'i wirfodd, mwyn coron i Seion, o'i wirfodd. I blygu pendi halog, o dan y goron ddreiniog. I ddioddef dirmig lludiog, o'i wirfodd, codi pen yr eiog, o'i wirfodd. Am hyn bechadur brysia, fel yr oes, I mofyn am dynoddfa, fel yr oes. I tir agorwyd ffynon, a uwch dy glwyfau dion. Fel eir a gwyn yn salmon, fel yr oes, gan hynny tyrd yn brydlon, fel yr oes. O, arbennig o dda. Fi'n gwybod ti ddim fod I gymeradwyo mewn plygain, ond ma'n mor dda. A sŵn arbennig. Gonest iawn ydi. Ta waith, yn y gyfres nesaf yma, os oes un peth, a dyna enw'r gyfres, os oes un peth, mae Ali Wyn Bevan yn sicr o'ch carchu mas o'r tîna, crwydro cefn gwlad, a dyma fe, i'ch ysbrydoli chi am ei neiffe.